Bismillahirrahmanirrahim. Wa alihil mulki rabbil barra wa sabihil mutakhidina hiyara fa'amadullah musalliyan ala Muhammadin khairin nabiyyin rusula ashabina kafiyati wa ashabna madadagina fila khasasa wa habi jambi ulidu wa kamalan manala duluni majisna wa faku afriki ta'ajib bil-tuzima al-gammain bihalu naru halalum mahalaltahu wa fi jasmi nasibi jasmi tayyibu fi wa fukahi semudamun fi isakan bikamni bimumaril rabita kama bita ini bidika dilla safi ala takata bayaran wahiyah walakin bila hadar katakan aku tata jala wasada walaka hilan masyadang fi ahli wanawi fakubina kifakubli wadululi wakilali walaka biwalaka jusasi walaka susambi awalam islaini muharraka ini fikir mati dikimi kami sisufafi Rabbi hafi fa'il amri wa mudari idul tuwa tultuki dalis tutup milawakirna fikrina wa qarna nukila wa habdu hamzi apal astamara fi mudari wa binatin tasifi fa amrin am mudari min kawa'ad ihtifafi ka'idat tindakan taurat fasun fi ibtali fa'i ifta'ali ta'am rafti alin rudda isrumut bagi fitana wastat badaki dalam nabi dulini fatafiti alif ibtila wa syadaki dilhamzina wa ta'kala fasrofi nakli harakati ila sakini qablaha wa sya'an naunu yamin fi nuwami wa naunu yamin jududuhun kata wajiri jalfi ulami dibawi nama jami ubai wa sahihil mafula minawi ada wa adil lam tatahharul ajwata aku ngabiin wa masurin wa data syuhuti wa fidlas tahar wa mali ifalin minal haqqi wa min naqli famafulun bi aidil qawmin azili dalilali wa tajam wa tuwa fi nakli rubama arab wa mifalu sufiha kami fali wa alif alif wa sifali mislu fi'lin fi dalil alis mudhari an fihi wasmu malam yakun fi'lan ta'ajubin wala kabjadu ahum bilalin ulilah lisakinin sohang kulen dari kami dililin atin aina fi'lin kafin aslan fi istima'i wawi wala'i ila akhir wa qabla taklimi manin na itakana musakana kana batan bida wa ainu ma akhiru qasida ma yakhusul isma wajibun isma wa ainil harfani dalil astuhi suhi awan wa afu ya wa inya pindah fa'alun min ifta'al wal ainu fa musani wa ta'al wa sa'inu fa'il mafa'ila da afalun ka ayatin wa ahwala ilaluha bisakinin gora alif aya ini tasdidu fiha lil qatulin harikat tali wa ansikana ka fi'ila lawil lam yuhyali min wawin aw ya'im bidharikin asil alifan ibtid badafatin muttasil kaya anil wa qibana mutima hastama tahiru ma qatul sima yaskuni sabi min wawin wa ya wa tasalamin urudin arya fasrofi ibtali wa minal ya'i bil asija alam fula waswa kunu kusana nadirun wa yafa bilangi falas man atal wa batan ya ikata wa qaliban jadal badal al ibdal wa in takun ana alif wala wasfa wa takabil wajhain an nurfa kata ibani min roma ka makruro kata idaka sebu anasu yara wa wanis raudamiru talamata ulfi alama fi'lin aw min wa qablika yusharun man ufi jamin kama yuqalu himun jajai min ayama dalu wa in pada damin ahli wa ya kamu bil bidala tarif wal ulama badafatnya qarab kal mutayan yurdayani wa wajab wa sahahu fi alatan wa fi alwalajani kal ilau aulaka hayal wa jam odi ainan ila sakam baku bidal ila li isuan rumas dari mutala'an wa fi amin usohin goliban wa fi hiwa akhirin atau pada talisi au ziyadata fa anada idra'u wa ya anik alifan kasra wa ya tasim bi wa taf'ala ada gaya an mulakan jawa wa nahwa jani fi syani'um dul kaslimat lakon kada wa mayuda mawan asir malam yakun afdan atam tahis roda min afating kulib awan wa ya'in surakasri yang wa qalib mata lidul sani nam zaidin al kamatin yasin ka asratani wa hamzan awal al wawain fi fatiqari shibuhu fi al ashur wa taharud al hamzah fi ma umila man fi bisli rawatin tu'il kada kasani laina kana famata ma fa'ila kacap inaifa wa matu zita salisan fi wahidi hamdan yurafil misli kalkala idin akhirun isra alifan zida wa fi fa'ili ma uila ayla zidu fi haruf lib dari hadata mutia fa abdil hamzata min wawin wa ya fasan fi ziyadatil hamzati wasli wa imuni hamzu al kata wa yubdalu matan fil istifhami ay suhalu wa fis minis dini musmi wasna di mamri'in wa ta'nisin tapi wal amri wal masdari min dua kada amru sulasi kasawadi wa wa fuda wali fi'lil mahdi tawa ala asara min arba'atin nahu jala lil wasli hamzun sabitun la yasbutu illa idza bihi kastasbitu at-tasrifu wa min ziyadatin bila qadin sabat ilam tabayyan khurjatin ka ahwilat wal ha waqfan kalimah walam tara walam fil isyaratil mustahira wa ta'u fitanisi wal mudara awana li istifali kal mutawa'a wa fil akhiri kan ziwa fi nahri wa dafari asratun fi kada ka hamzun akhirun ba'da alif aksara min harfaini lafdhuha wa radif hakata hamzun nami musabaqa salah satu tasil hata haqqo wal ya kada wal wawu ilam yaqo akama huma fi yu'in wa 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 alifun asalan min aslaini su'aba zaidun bi garimaini wa kum bitasri hurufi simsimi wa nahwi wal khulfu fi kalam limi wa yakun zaidu di fa asli faja'lahu fil wazni man lil asli wa dhaif lama idza aslun bagi karo ja'far wa qawi mustuki idini fi'lin qafil usla fi wazrin wa zaitun fil lafzi tufi wa harfu iyal zamu aswala dilal zamu zaidun mislu kata tatu fa'alin wa fi dalaw ma khayarul zati awin sintama fa ma fi alif wa lal wa ya la fa ma fa'alan wa fa'ala lillah lisin mujarrad rubain fa'al wa fi'il wa fi'al wa fi'lulu wa muntahahu arba'un injurida wa yuzati fa masikan atar waktawatu mawasiri sanyamin fili sulasi wajinabat nawadumin wa fi ummin wal aswad li qafin lafz wa fi fu'il wa qara akhir surasit sabatum basir wa taskin asanihi wa muntas min khamsu inta jarada wa in yufi amashaban ada
Walaysa adna min sulasin yuro kabila tasrifin siwa mabiro. Fakun wasibu minas syarfi bari wa masyiwa huma bitasrifin hari. Al-imala kata lati tadi ya tadi sifi wa fil idama kana kiro alifi. Wal fathah qabla kasri ra'i fi taraf amil kalil asyari multuk fal Wala tu min malanya la tamakuna tunasama ihri wa hirina. Waqat amalu ni tanasukin filata in siwa buka imata batala. Wala tumili sabab layata siwa kafu kadijubu mayan fasil. Wa kafu musta'lin wa rawi kafu bi kasir wa kafu dimal asu. kata ita kudima malam kasri ra'i yasuni sura kasri kalmi tu aimir. In kana ma yakfu ba'du mutasil aw ba'da harfain aw bi harfain Wa usil. harful isti'la yakufu mudaro min kasrin aw yawa kada takufuro. Kasran wa faslu wa kala fasil asadir hama kaman yumil lam yusad. Kata kama yahli kasir aw yali talia kasir aw sukun wali. Kata lillahi wal faslu fil harfin aw maka jabiha adir. Wa hakada badalan ayati fi ila ulil fi Muhammadin khaffatin. Duna mazidin aw sududin walimatalihi hatta nisimal atima. Al alif al mutalamina fi taraf amil kadal wakil umin ya khalaf. Al waqfu wa rubama uti Allah dal wasli mali rafi nasr wa wasam tadima. Awaslu habi gari tahrikin bina uti masyada fil budan mislu Wa sina. wasladil ha'i adis bi kulli ma khurika takhrika bin al-azimah. Walaysa hasman fi siwa man khafada bismin kakoli katido Wa amak ma tado. bil istifami in juras hudif alifu wa alihala in takif. Wala sahabna fi siwa maka ya angkanya iman semua fara'i mar'au. Wakif bihasati alal fil mu'ad bihasfi airin ka ati man sa'al. Wa qala ta fi jam'i tashfina ma dawa wa waradin bil asintamah. Fil waqfi ta nisil ismiha jubil ilam yang pun bisa kalian soha Wa muslim. naqlu in yubtan nadiru mentani wa dakafil mamuzila Wa samtani. naqlufat haymi siwal mahmuzila yarhu basri wa kufina qala. Waharokatin kola sakin tahriku layu gala. Aw asmi dhamma ta'fi mutifa wala zamdan aw alil ain qafah. Wa ghiru hatta nisil muharraki sakin huqab aw kifra imat taharruki. Wa barati tanini bila syuwa fi nawi muril zumradil yaktufi. Wa hatu ya man kausi titanil malam saw alam sukuni falama. Wa asbahat idam munawarun sifa alifan fa finun hakulik. Wa dikli bang fi suatu rori salata wa fadil idhari. Tanwina nisrofat ini jal alifa waqfan watil wa ghairi fat ini difa. An nasab wa garama aslaftu mukarraran ala ladhi yunqalu min utub Wa syira. ma fa'alin wa fa'alin fa in fi nasabin ahna alina faqabil. Wal wahidat kunasiban lil jam'i lam yushabi wahidan bil wat'i. Wa in takun kasyi'atan fa anti ma jabru wa fatu ainil luzim. Wa do'a fi sani amin sunna isani hidulin kala walai. Abi akhin utadu abi dibin talik wa yunus aba fattah. Fi jam'iyat tashihi aw fi tasni wa hukum majburun bi hadi tawfiyah. Wajbur biradillah memang tifazan ilam yakuraduhu Fi ulif. masiwa dan sibani awali ma yukhalam duka amti asli. Idofatan mabdu'atan bibin awak aw malawi ta'rifu fi sani Wa wajab. sudli sadr jumlatu wa sadri maruki bamajan walisanin Wa tamama. hamzu timatin yunadu fi nasab kana fi tasniya telah mutasab. Watamamu makana katawila wa hagata makana kal Wa jalila. al-hakumu ala lawin aryam tan mithalani bima ta'uliyah. Wa fa'aliyun fi fa'ilatin tuzima fu'aliyun fi fu'ilatin hutim. Wa salisu minai taibin hudi wa syadata yumang kolam Wa bilali. alamat tasniya tahdid nasab wa sudah fi jam'i tasniya jab. Wa nahu hayyin fatusani hajib wardu dua wan yakunan hukulib. Wa kila firman miya wa rumi wa ikhtara fi istimali mabniyu. Wa aulidan kebifatan wa fa'il wa fu'ilun ayna wa mafta wa fi'il. Wa hafu fil rabbi ana hakum min qalbin wa harfun qablu salisin ya'in. Wal alifal jaiza arba'an adil kada kaya makus khamisan usil. Lisyibihal mulki wal asli malah wal asli qalbun utama. Wa in takun tarfa'u dasan sakan faqul buha wa nuhat wa hasan. Wa mislahu mimma hawa hudi bata ta'nisin aw mata ta'ulat isbita. Ya ankal kursi jatulin nasab wa kullu matalihi kasbu wajab. Atas giru wa saburu sududan lati wa da'ma al-furu min atawati. Wasadatar kudulah surat adalah aku tafi masulasian kasar. Malanya kun bida yuro dalap sih kaya cari apa kori makhamsi. Wa khtim biya ta'nisi mas sogor tamin mu'anasin arin sulasian kasin. Wa man bitarhimi shogoru tafa bil asli kalu tafiyani miktafa. Wa kami limba kosafi tasgiri malam yahmi jori tak isali sakama. Wal alifu sanil masjidu jadwawan katamal aslu fil hijab. Wa sadafi idin ujai tawa hotin jam'i mitamali tasyiri ulim. Wartut li aslin sanian lainan kulit pakimatan soyer kuwaimatan tusik. Wa anda tasbiru hubara airi baina ubara fatul wal hubayiri. Wa alif ta'nisi idul qasri mata zada ala arba'atil isbuta. Kata Odiri fi salam adalah alat tasniyatin au jami tasihin Wa jala. hakada ziyatan fal alaim ba'di arba'in ngajak farona. Kadal mazidu akhiran nasabi wa ajuzul mudafi wal murakabi. Wa alifu tanisi hai sumudda wa ta'uhu mufasilaini udda. Kata kama mata ta'afa bisa baka wa mata sakrona wa ma bil dahak. Lidil biya tasyiri min qabli alam ta'nisan au batatin fardun Wa hatam. haidun an nikasi kullu ma khalla babil bawli khumarushimah. Waca izun ta'widiyah qabla taraf ingkana ba'dul ismi fihi man hadaf. Wa ma bihi limuntahal jam'i usul bihi ila amsilati tasgiri sil. Wa ayyidun ma'afu ayin ini ma faka kacali dirhami dirahimah. Fa'alan ij'ali sulasi ayat sogor tahu nau kudayin fi qada. Jam'u taksyiri wa khayyaru fi syaidah syaronda wa kulima duha gal alanda. Wal ya ala lawadid in jama'ta maka haizabunan fa wa hukmun Wa hutimah. mimu alami syuwahu bil baqa wal hamzu wal min sulu'in sabaqa. Wa sinawata min kamustadin asli iki binal jam'i baka huma mafil. Wa zaidal adiru baitihu malam makulan israulat Wa khatama. rabi usabibil masjid ko yukhudafu duna fi tamal adat. Min ghairi ma ma'ata wa min khumasi judital akhirah fi bil qiyasi. Wa bi fa'ali lawa shibihin dika fi jam'i ma faqa salah satir taqa. Wa ja'al fa'al ya li ghairi nasab cerita
kal kursi tasfa'il arab. Wabil fa'ali wal fa'ala jumia syara wal adra wal kasad Bi ba'a. fa'ila asba'an fa'ala wasibahu tadin amujalah. Wa ha'idin wa so'il ma fa'ila wa syadda fil farisi ma masalah. Wa wa'ilu li fa'ali wa fa'ali wa fa'ila amanai kahili. Wa naba'an wa afila fi mu'allaman wa mutafin wa ghairu takakal. Wa li karimin wa bahilun fa'ala kadalima dahu ma kucuila. Fa'ala sana fa'ila fa'al huru ma'al aini fi'ila musammal. Wa sya'a fi utin wa qa'in ma amadu huma wa qalla fi ghairihima. Fi fa'ali nisma mutlaqal fa wa fa'alla wa li fa'ali fi'lanun Wa hasul. fi fu'ulin fa'ilun nahnu kabi yukhasu ghaliban kada kaya Wa misluhu funatu wa zambu fi nawi tawil wa tawilatin tafi. Wa sa'afi wa sunana fa'alana sayyana fa'lana. Fa fi fa'ilin wa fa'ilun arad kada kafi unsabu aidan taraf. Ayaku mutafan wa mislu fa'ali duta fi'lun ma'qulin faqbali. wa fa'alu aidan lahu fi'alu ma lam yakun fi lam yatilalu. Fa'alun wa fa'alatun fi'alun lahuma wa qalla fi ma'inin min Wa huma. mislu fa'ala fi ma dzukira wa adani in fa'ala fi ma nadara. Wa fu'alun fa'ilun wa fa'ila wa sfa'ilina wa adilin wa adilah. Li fa'ali nisma sa'alaman fi'alah wal watu fi fa'ali wa fi'lin qalala. Fa'lali wa sunqa qatil wa zaminu halikun wa maiti bi qabil. Fi nawira min tutira fa'ala wa sya'una kamin wa Wa kamala. nafiku beralif fi'lan fi'al wa yaji jamu'ana fa'al. Malam yudu afil a'amidul ali wa fu'alun jam'an li fulatin urif. Wa fa'ulun ismi rubba'in bimat qajita qabla lamin ilalan faqat. Qulu li nahwi ahmarin wa hamra wa filatin jama'an fi tankid. Wal jamu fi fa'alin aw fi'alin musahibai tadifin aw lilali. Tusir mutakar ruba inti masalisin afilatan al-mudarat. Wa ghaliban ana mufilanu fi fu'alin ka qaulihim sirkanu. Wa garam afalu fi mutarid minas sulasi ma bi afali nyarid. In kana kal anaki wa dirati matal wa tanasi wa atla rufi. Li fulil isman sahaina fulu ali wa isman aidan yuj'alu. Abang bika asrun ya fika arjilil wal ahsu jaga asufi. Afailatun afulu suma fi'ila sumata af'alun jumukillah. Kafiyatu tasniyatul masyhuriyatun wa kafiyatu tasniyatul masyhuriyat kafiyatu tasniyatul masyhuriyat man tudiya jami'ata si an wa nadirun adu teror gora maqaddam tu ali unasinin tamam. Wa mana'u itfanahu dirwa wa sujati wa sadaka surjirwa. Masakin Italia ghal fatiha wa khafifu fatiha kullu qad rawaw. In sakin al aini wa anasa badan tataman bidai au Wa mujarrada. salimal aini sulasis man anil ijba ainan fa'u bi masyukin. Wal alif faktu qabatu tasniyah wa ta'adi ta'al zamanatan Wal ya. fatha abdi musra bi mahidi wa ijabatan bi ta'rif arif. Wa aktifinal masuri fi jaminal hadin musanna bihi takamala. Iwawin au hamdin hurmat kirsof ya masada al susir. Wa makasar abi wa minsunia wa nau'il fa'in kisain wa haya. Igarita tuklabuani ali wa ali hamang kana qabdu katuri. Kata ladhi ya asin naful fata wal jamidul ladhi umila kamata. Akhirnya maksirun tusan najari ingkana an salah satu murtakiya. Al maksur wal mamundudu wa qasratil madhkur mujma wa ali maksud bil khalfinya qau. Wal ati munadirida qasru wa tamatin pinaklan kal hija wa kal hida. Kamas dari fi'li ladhi qabduti abyan wasil karawa wa Wa karta'a. masahaqa qabla akhir alifan matu fi nadir hakun urif. Kafa alim wa fa'alin fi jami ma kafilatin nahu adnahu tumma. Wal nadiril mu'ali akhiri subudu qasin bi qiyashin doiri. Idas munis tau jaba min qabli tarafan han wa kana dan nadirin kal asaf. At-ta'nis wa mutlaqal aini fa'ala wa qadam mutlaqan fa'in fa'ala ukida. Suma fi ala fu'la fa'ula wa fa'ila fi rima fu'la. Lima dia fa'ala wa fa'ala musalah salain wa fa'ala la'u. Kataga khulat ma asukra wa yuli ghairi hadis nara. Wa kahubaru sumah sifat erotik rawahi sama al kufurro. Amarata wa asn fa'ala jam'a masdaran sifatan kasaba'a. Wal isharu fi mafadil ula yubhi masmu urqa wa tula. Wa alifu ta'nisi datu qasri wa datu madinahu unsal gurri. Min fa'ilin ka qatilin tapi mustafa huli balin nami. Kada kami falon nama talihi tal farqi min difashududun fihi. Wala tali fariqatan fa'ula aswa walam fa'laman fi'la. Wa yarfa tadiru bidamiri wa nahwi qardi bitasgiri. Alamat ta'nisi wa ta'un wa fali wa fiasa min qadaru takal katif. Al hikayatu wa alamah kiyana min ba'di man in adat min alfin fi adaron. Wa intasul falab duman la yakhali wa nadirun manuna finat min urif. Wa kul manuna wa manina muskina inkilaja komunikoni Wa futana. ta'u nazir wa sirita wa arif iman fi isrita bi nasulun qarib. Wa kulli man qala atabi dumana wa nunu qabratal musana muskana. Wa kul manani wal manani ba'dali fali bitan wa sakin ta'dili. Wa wafani fi maliman kurin bima manuna harif mutlaqan wa asbian. Iki bi ayi malimang kurin su'il anu biwa fi ahina tasil. Kam wa ka'in wa kada kakam ka'in wa kada wa yang tasib tamyizu da'iru au bi isil mutasib. Mastambilan namu biranga asara umi ating kakam dijalin awara. Wa ajian dajaro in maro in maliat ka harfan caribat maro. Wa yisli istifami kami bislima mayas ka isibna kakam sason sama. Al adat wa babil fa'ila min ladilatat bihalatani qabla wa tamat. Wa sa'al istina biyadi asara wa nahwi wa qabla istina qura. Au fa'ilam bihalata ya'di fi'ila murakabin bitan yafi. Wa inna rata bilasan alimuragawan fi ibrik baini. Wa inturid calal aquli mislama fauku fauk maca'ilna hukuma. Wa enturid badaladi minu bunditu di fi'la mislabatin bayini. Waktu mafitan isi bita wa mata dakat wa farkul fa'ilan bigirita. Masuk ini sani fama pokoknya asara tinggal fa'il bin Wa fa'ala. inu di fa'aru dan muragab pujar kulbina wa ajidu yurabu. Wa man yasumuro kapan bislima muhi la isuna fasawiyan Wa huma. mayizil isrinal tisina biwahidin ka arba'ina hina. Wa gali gaira fi warfa fil ali wal farhu fi tisasi wa humul urif. Wa ula asrata sanatai wa asara isnai ida unsata sa'uda Wa li karo. salasat ni wa li sa'atina ma bainah ma min hui ma Wa qutima. ma aghiri ahadin wa ihtamama umma fa'al tafaq al qasta. Wa kulada ta'nisi
Syamsi Ida Asyara Wasunu Fiha Tamimi Wa Kasara hatat kumasiron bi asar murakiban qasida ma'atun dakar. Wa mi'atan wal alfardi fardi ati fa mi'atun bil jamil asal kurutif. Fi tijarat al mummi jadru jam'an bil ahdin kilatin fil aksyari. Salasatan kita ikul asyarafi ati ma'ahadu mutakaroh. Al-Ikhbaru Billati wa alifi wa lami wa iyakum marafa asyulatu al-damiru bariha ubinawan In fasal sahha sahu silatan minhu al-kasahu hakimillah qala Wa al-qadar. baru nabi alam ba'ti ma yakunu fil kota qadama. Katal hinaan bi ajnabi abdi mutana syarif al ilma ra'au. Qapulu ta'khirin wa ta'rifin lima ubiru anhu huna qad hutima. Biladini waladina walati ahbir mura'iyan wifaqal musbati Aku lagi darbu zaitu wa darbu zaita kana fatima Wa khudam. ma siwa ma fawasitu sila itu halahum kita takmilah. Makil akhbir anhu bilal khabar an lima mubdadan ka bistakar. Amma walau ma waqut yali asmun bi bil mari ulika au bidairin muakhari. wa bi mata didomis wa ala wa aliyana filah La wala man yazman idita ila binya fi qadra. Fahfudil faqala fi nasri dalam aku qulun ma'ah qabita. Amma kama ma yakub in sya'na khalidil dilwi wujuban olifa. Faslun law wa in mudari'un talaha surifa ilal mudina law yafi kafa. wa ya fil itisasi bi filika in lakinna la anabi wa taktarin Wa harfu syarti fi mudi wa yakin ilahu mustaqbalan lakin qabil. Awamirul jasmi wa rubbama rujah ba'da qasami satan bilad khabarin muqaddami. Wa in tawallayha wa qabla khabar rasyatun rajul mulaqad bil hadar. Wa hadith la tajid ima isyatan wa qasam jawab ma akharta fa wa multazam. wa syartu yuni an jawabin qad uli wa al suqat yatil ini manafuhim Wa jasmin anas boli fi min sarafa awawi fi jumlatin rifa. Wa fi'lu min badal jazak tarmil fa awil bi tasrisin qaumin. Wa takhruful fa'aida wa fasa'aka in tajid talana mukafa'a. Wa qurun bi fahman jawaban law ju'il syartan li in aw ghairi halam yang ja'il. wa bada madi rafukal jazahazan wa rafu bada mudri'in Wa wa madiyani au mudari aini tulki ma mutakhalifaini. Fi ilaini yaktadi nasaltul gusman tu jaza wa jawaban musima. Wa hasu ma'ana wa haythu idma kana bakin a'tabati asma. Wa jizim bi in wa man wa ma wa mahma ayyan ma ta'ayyana ina itma. bila walam min talibal dajas ma fi fili akada bila walama I'rabul fi'li wa sadahatu an wa nasbu fi siwa ma rafaq bal min ma adrar Wa wa. in alas min khalisin fi tansibu an sabitan lamun khatib. Wa fi'lu ba'dal fa'i fi rajan nusib kana asma la taman yang tasib. Wal amru in kana bi gharib al fala tansib jawab wa jasmahu bala. wa syartu jasmin badain antadain qabla laduna takhalifin Wa yaqa pada ghairin nafi jasmani tabi intas kutil fawal jaza'u tasid. Wal wa kal fa'in tu fit mafhum kal takun nya dapat dal jaza. Apa tafazza bi nafsin a'dala mahmudani al masyhur wa harfan tasab. Watil wa hatahalan au muawwala bi fa anna wasibil wa mustaqbala. badahat tahar kada ismaru an hasmun kajut tata surah dahazan Kata kata au ida islahu fi madiyah hatta awil al khafi. La fa ana amil mudhiran au mudhira wa dana fi kana hasman udhira. Wa bainal awal min jahri luzim idaru an wasi badan batin udim. Au qablahu yamin wa subata ida idan bi ati atin ma qa'a. wa nasabu bi idanin mustaqbala insudira su'al filu ba'du Wa musola ba'dum ahmala an hamala ala ma unti akhasut hakam amala. Hasibha wa rafa sahi wa takita fi fa min ana fa mutarid. Abilan nisibu wa kakate bi ana ba'da ilmi lati ba'didon. Irfa mudhari'an ida yajarutu min nasibin wa jazmin katas adu. mala yang sorif walid tirarin atanasu bi surif dun mani wal masrufu kata yang sorif Wa ma yakunu minhu man qasafa fi idafi nasi jawarata fi. Min tatamin wasifan manukira min kulli ma ta'rif fihi asaro. Ini al kasri fa'ali ala ma'anatan fa nadirul sama. Wal adl wa ta'rifu mani asar ida fi ta'yinu qasdan yu'tabar. wal alamana sorfahu inudila kafu alit taqidi akasu ala Wa ma yasiru ala man midi alif sittatil inakin falaysa yang sorry. Kata kadua sinya khulfira qalibin ka ahmadin wa ya'la. Wal anjami wa tifi wa ta'rifi wa ajaidna la salasin sarfun tama. Wajahani fil antimi tadkiran sabak wa ujmatan ka hinda wal man'u ahab. wa qasalasi akajura asyakar azidinis mara atlas madaka Kadamu anas biya imdulaku wa syartu man ahli kauntur tako. Kada ka hawi zaida falana ka qatafana wa ka asbihana. Wal alama sarfa muraka wa tarki wa majinna wa ma'tin gariba. Wa in bihi sumya au bimalahik bi fal israfu man ungguya. alis arawila bihadal jam'i syabaunik tada umuman Wa datilali minhu ka jawari rafan wa juru asri kasari. Wa kulli jamil muslim mafa'ila awil mafa'ila biman kafila. Wasna wa sulasa mal wahidil arba'in fa yu'lama. Wa man adlin ma awasul mutabar fi lafdin masna wa sulasa wa ukhur. abi kita iwa bin mana balafat Wa man adlin ma awasul mutabar fi lafdin masna wa sulasa wa ukhur. wa ajdalun wa akhiran wa afa masrufatun wa qadjana man'a Fal atamun kaitu likani wudi fil asri wasfani siramuni. Wa algiyana aridul wasfiya ka arba'in wa aridul ismiyah. Wa wasfun asli wa wazn afala mamnu ata'asin bitaka asila. Wa zaita fa'lana fi wasin salimin ayyura fi ta'ita nisan khutin. wa alifu tanisi mutlaqan mana sorfala dia wa kaifa mawaqa Asar futan win atamu bayana man fi yakun isma kamana. Nuna taukid wa abdilan habata fatin alif wa waqfan kama taqulu fi kifan Wa kifa. itakhul tafta hali faqi min ajla bil wasli kana amtima. Wa difa fi fatan lisakinin rodi wa ba'da ghairi fatatin ida taqif. wa alifan jika belhamu akidah filali lanuni inasi usnida Falam tako khafifatun pada ali lakin sadidatun wa kasra ari. Nau syai'nya hindu bil kasih wa yaqum musamunatun makin Wa susawiya. tifa min rafi'in hatani wa fi bayan wa syarqun musyarasin gufi. Faja'alhu min hurafi an ghairal ya wal wawiyya an kasayana sa'ya. wa maradifan nahu ila ali wa iyyakum fi
Amut maradifanahu ila ali wa iyyakum fil akhiri fili alif. Faskulhu qabla mudmair lana kina jana samita harakat ulima. Wa qari imam min tawali bil jaza wa akhirul muakkad iftaka bruza. Amus batam di kawasan mustaqbala wa qala taban wa qala ba'dama wa lama ba'dala. Yu akidani fal wa yafal atiyada tolabin aw syarton imatalia. Fili taqid binunani huma kanuna yadabana wasidan huma. Asmaul afali wal aswati kadallati astahi kayatan kakawazam binan na'ri tahu kacab. Wa ma bihi hudiba ma la yakin min musbihi ismil fili sautan yuj'alu. Wa kubitan kirla yunawani min hamatarifu sima bayinu. Wa malima tanubu anhu min amalaha wa akhir malidi fihil amal. Qadar wa itaban ismaili wa ya'malani khabda masdaraini. Wal fi'lu min asmahi alaika wa qadatuna kama ilaika. Wa ma bimana falka amin akasur wa guru kawai wa yahda nazur. Mata ba'an fi'lin kasyata wa wasa wasmu fi'lin magada ahwa ma. At-tahdir wal i'ra wa kamu hadaran bila ia ja'ala mawram bihi fi kulli ma qad fusila. Wa syadda iya wa iya wa satu ansabili kostimang kosan tabat. Lama al-afi wa takrari kadagama dagwa min Wa dasari. dun afin dali asu masih wa usatru fil layal zaman. Ya kawasara wa anau hadir muhammadun biasdar wajib. Al-ihtisasu wa qad yuradatuna aintil wa al-kamis linanul urba asma badal. Al itiso sukani ta'in tunaya ka ayu al fatabi isri dunia. At-tarkhim wa ritirar nakhamutuna itamani tayasnahu lahu Wa amada. tazimil awala fika muslima wa jawizil wajhani fika muslama. Fakul al-awala fi syamudaya samu ala sami ala sanibia. Wa ja'alhu ilan tan mimah wan kama law kana fil akhiri wa antum mimah. Wa inna wa tabadaha fi mahudi fal baqiyas tamil bima fihi ulil. Wal ajuzah fi mumarakabil wa qal tarkhimu jumrat wa da'un naqal. Arba'atan fasohita ma'lufu fin wa in wa ya'im bihi mafatun Wa kufi. ma'al akhiri di filai tala inzida lan saklam mukamala. Illa ruba iya fama fawqal alam tuna idafatin wa isnatin mutam. Bihafiya fi rubadu wa dula tarhama min hadiya qatahla. Wa jawizan mutlaqan fi kulli ma urisa bil waladi qudruhuma. Tarhimani difa'il munada kaya su'afi man da'a su'ada. An-nutbah wa qailun wa amtiya wa amtiya wa fi ternyata sukuni abda. Wa waqifan jid'a asaktin intir wa inta syafal mata wal halatazid. Wa syakla hasman alihim mujanisa iyakunil fat'u biwah mirabisa. Kata-kata min alladhi bika min syaratil aghiriyan til amal. Wa muntahal mandubu silhu bil alif matlu wa in kana mislaha Wa udif. jundabul mawsulu billahi zarka bi rojam min al-yaman hafar. Malil munada ja'aliman dubin maman nukir lam yudab alama ubihma. Al istighosa wala mumastugi sa'aqabas ali wa misluhus mudu ta'ajubin ulil. Waftah ma'al ba'tu fi inkar tayu fi siwa dalika bil kasri tiya. Idas togi sasmul munatahu fi tabila mi maftahan kala murtata. Asma'ul jamat nida was afi subadu kurifu al wala taki fajur bin syirin fulu. Fisabil unsa waznu ya khobasi wal amru hakada minas sulasi. Wa fulu badu mayu khasu binida lumanuna manu kata wa tarada. Al munatal mudafu ila ya imtakalim wa fi nida abadi ummati arbang sir awi tahwa min ta'ibat. Mafatun aw kaswa fi tamar fi abna umma yabna amala mafar. Wa ja'al munata suha'i yudafliya ka abda abdiya. Faslun fi tabi'il munada. Kinahwi sa'atal ausiyan kasisani wa duma waqta awalan tusib. Wadu isyaratin ka'im fi sifahin kana tarku wa yufitu marifah. Wa ayyuhada ayyala diwarat wa su'ai bisi wa dayurat. Wa ayyuha masbal ba'du sifal jamu bir rafil adadil Wa ma'rifah. anyakul masuk al manusika wa fi wajni wa raf'u intaqah. Wa masih wa hurufa awi sifatala kamustaqilin nasakon wa badala. Tapi ati tambil mutafatuna alazimun naswan ka'ajidu tahiyah. An-nida wa aksarallahu ma fi ta'widi wa sadayallahu ma fi qariti. Wa bitiradu sajamu ya wa alama Allah wa makil jumal. Wa tunawi sifatu rarun min nami malas ka utubin bujina. Wa dhamu illam yali ibn alama aw yali ibn alaman qad Wa hutima. nawazidu mawaqtahan namin nawi ajiduna sa'idin lan tahin. Wal mufadala man qara wal mudafa wa siba asma'ati man khalafa. Wa win dimama ma ban qabla rida wal ujra mujrad bin Wa bin anjudida. ma'arfa munatal mufrada ala li fi rafiqan ghida. Wa dha kafis mil jinsi wal musyarila wa ma yamna'u fansur adilah. Wa garaman dubin wa mutmari wa macam mustagosan koju arafa lama. Wal hamzilitani wa wali manutib aya wa gharu wa la talashin tuni. Wali munadana iya au kana iya wa ayu akada aya sumahaya. Al badalu wa yabdalu fi ilmin fi kamal yasri ilana yastabina yu'am. Wa badalu mudamainil hamzah yali hamzan kaman da'a sa'idun am ali. Awik tado badon nawis timalak anak katiaja kastamala. Wa min damir hadiru dahira la takdirillah ma'ihatan jala. Kazuru khalidan wa qabil yada wa arifuha wa nabal muda. Wa dal idra bi ingkau saja imatuna qasni hulatu bi sulib. Mutabikon aw ba'dun aw majtamal alaihi ulfa aw kama tufin bibal. Atapiul masudu bil bibila wasitatin wal musamma badala. Atapiul masudu bil umi bila wasitatin wal musamma badala. Atfun nasak wa ta'alas min sibi fili fil wa asan istamil tazuzala. Wa fa musbih ban ustabi wa afukal fil ala fil yasih. Fi atfi amil muzalim qad baqi mahmulu tafal wa mintuki. Wal fa'u qad tudafu ma atafat wal wawu illa sawah yang faradat. Walaysa indi laziman it kata tafinat mi wa nasiso musbata. Wa atu khafid lada atfi ala dabira khafid laziman qad ila. Aw fasili ma wa bila fasili fi natbi fashin wa dawu takid. Wa inna damir rafil mutasil am fasil bi damirin mufasil. Wa qul bi lisani hukmal awali fil khabaril musbati wal amril jali. Waqbal kalakin bata masubaiha kalam akum fi marfa'in baltaiha. Wa alilakan nafyan aw nahyan wala nitaan aw amar wa isban tala. Amislu aw fil qasdi imma sani wa fi nawi imma di wa imma Wa naiya. kama aku padal wa ida lam yafidun tin lam sima hada. Khair afi qasim di awal bi masyuk wa idrukun biha aidun umi. Abi kita yu abi mana balakat indak umi ma kuyitas bil khalas. Wa rubbama uskitatil hamzatu in kana khafal mana fi hatiya ubin. Wa ambi hati fi israham cita syuha am jatil ardi imma imniya. Ba'dan bi hadif ala kulin wala yakun ila huwa ta'ala. Wa khusus bi
usri fa in atfama laisa sila ala ladis taqra annahu silah. Wal fa'u li tartibi bitisali wa summa li tartibi bisali. Maksus biya atfal ladzi la yughni masbuhu kasaba hada wa Fa'ti bi wa yasabikun aulahi kafil hukmi am musahiban muwafiqa. bi adlam tan fahas bi wala lakin kalam yakun lu lakin tolah. Fal atfu mutlaqan bi wa bisma fa hata amau kafil kasibun wa wafa. Talim bi arfi musbin nafun nasaka subi wa dewasana imasadak. Al atfu wa nahwi bi syrin tabi al bakri wa laysa ibtala bil mardi. Masalihan ibadaliyati yurafi gorina wa gulamu ya'mura. Fa yakuna ni munakara ni kama yakuna ni ma'arafaini. Fa awliyan bi wifaqil awali ma min wifaqil awali na'tu wali. Badul bayani tabi usibu sifah hakikatul qasdibihi munkasifah. Al atfu imadu bayani ana sakwal qaradul ana bayin masabak. At-tauqid wa mudmara rafilati katin fasal akid bihi kula damir ini tasol. Khatal huruf mata sulabi jawaban wa maqabala. Wala tu'id damir mutasil illa ma ala biladi bihi usil. Wa ma minat taqidila jun najim mukarraran ka qalika ruji-ruji. Ana itu daraf iba akad bimasi wa huma balka itu la yutazama. Wa ma minat wa intu akad damir mutasib bin nasi wa ain fabatan mufasil. Wa nabi kita lil musana wa kilaan bajni fa'ala wa af'ala. Wa iyu fit tauqid mankurin kupil wa an muhatil basratil man usyamil. Wa tunaqulin qayaji asma'u jam'u asma'u nasuma juma'u. Wa badakul li akad bi asma'a jam'a asma'ina semua jama'a. Wastamalu aidan ka kulli fa'ila min amma fi tauqid mislan nafilah. Wa qul ayat fi sumul wa kila jami'in mudabir musala. Wa jama'u ma fi aqulin kitabi amala isa wahidan takun muttafi'an. Nasi abdul ani ismu mubida wa nasi abdul ani ismu kita ma'adamir tabaqal mu'akada. Anak tua ma minal manuti wa nati ukul dan susu harfu bil yakin. Warfa wa sibiqa tatab jura budada nasiban layat haro. Tawar bin yakun ajana bi dunya wa ta'ala mulina. Wa inu utun kasarakat baqat alat muhtakiran li dzikrihin utfi'at. Wa na tamak mula wahida makna wa amalin asbi bi Wa istisna. tu ghairi wahidin idza talafa adi fan fari wala idza talafa. Wa na'atu bimasdarin kasira wal tazamul ifrada wa tadhkira. Qulna ika atarin talabi fa'ina tafaqala ad rusibi. Wa na'atu bi jumlatin munakara fa utiyat ma utiyat wa khabaru. Wan arbi mustaqim kasabi wa dari wasbihi kadawati wa muntasib. Wa wala tatahidi wa tadhkira suwa makal fil bab mukafau. Oli tafi tarif wa takrima lima tala kamul bika min kurama. Wa al tabi'ul muti wa masabaqi wasmiya awasmiya bi talaq. Yatsba'u fil i'rafil asma'al wal na'tu wa tawqitun wa atfun wa badal. Af'alu tafdil. Kalam tarafi nasimi rafiki ala bil fatu min nasidiki. Wa rafu dairan nasr wa bata akaba fil fakasiran sabata. Muslimin man anta khairu wa ibhari tadi mana surwa roda. Wa intangan bitil bi mustafa wa la makun abtar muqaddimah. Ada ida nawaita mana min wa inam tan fawatikum fi Wa kurin. tulu altif wa mali marifau di fadu ajani anti Wa marifah. inni man kurin yudaf au jurida ulzima tadhkira wa ayu wahada. Afala tafdili surha bada takdiran aw rafa min jurida. Wa bi la ta'ajjubin musliman in bi la tabdilisil. Sumi masugin min hudi ta'ajubi af'ala li tafdili wa balad ubi. Mima bisa wa majara majrauma. Wa masih wa darfa bihabba au fajr bibawa tunata timamun kasur. Wa alidal makhsusa yang kana la tadri bida fa wa yudail masalah. Amisluni mahabbadal fa'ilu da wa indurida man fakulla Wa habada. jalan ka bi asa wa azal fa amin salasin kan iman mujalah. Wa iyu qaddamu syurun bihi kafakal ilmu ni'mal muqtana wal Wa muqtafa. idkaru masusu badu mutada akhbaris milai saya. Wa idkaru masusu badu mutada akhbaris milai saya abdu abada. Wa ma mumayyizun wa qila fa'ilu fi nahwi ma yakul fadilu. Wa jamu tamyizin wa fa'ilin dhahar fihi lafun anhu muqaddistahar. Wa yarfa'ani mudmarul fasru majrun kani ma wa masharu. Muqarinai al-amudafaini lima koronaha kani ama uqbal kuroma. Ilani goro mutasorifaini ni ma bisarafi anismaini. At-ta'ajjub wa faslu bi darfin abi harfi dan mustaqalan mustamal wal khawfu bi dakastakor. Wa fi'lu hadal babi la yuqaddama ma'muluhu wa waslahu bihil jama. Tapi nuturikul hurma dukir wala takas alladhi min usir. Wa masdarul atimi ba'du yantasib wa ba'da af'il jaruhu bil Wa bayaji. asdid asda asbihu ma yahlufu ma badu surti Wa adima. ghairi diwasin yudahi asala wa ghairi salikin sabila fa ila. Wa suhuma min disalasin surifa qabila farita magharidin Wa difa. fi gilan fi lan kitman jimaman utasrafin bi hukmi Wa rusima. hafama min huta ajata sabi ingkana indal habbi ma'nahu yabi. Wa til afalan sibanau kama afa khalilaini wa asdibihi Bi ma. afala di bata mata ajiba ujibi afil qabla majruba. As-sifatul musabbat bismil fa'il wa min idafatil italiya wa ma lam yahlufa wa bil jawazi usima. Bi mudhafan bi mudhafan mujarradun la tajru bi ma'al suwa min halah. Farfa biya wa sifat jurum al wa tuna al masufa al wa matasol. Asab kuma tamalu fi mustana wa qanuhu dasababiyati Wa wajah. amalu ismin fa'il mu'talha al-hadallati kufuda. Wa suhuha min lazimil lihatari katahiril wa bi jamil dhahiri. Sifatun istuksina jarul fa'ili mana bi musfiyatu sifa'ili. Abniyatu asma'il fa'ilina wal maf'ulina wa sifati wal musyabbihati biha wa nabanak lan an budi fa'ilina wa fatatin aw fatan kahili. Wa fismi maf'uli sulasi tarajinatu maf'ulin ka anti min qasad. Fa in fatat aminu mangkana kasar soros mafulin kami simutadar. Angkas dimatu wil akhiri mutlaq wa dhammi min sa'idin kasabaqa. Wa zinatul mudhar isin fa'ili min huri disalaskan munasili. Wa af'alun fihi qawlun wa fa'al wa fi wal fa'ili qad yana Wa fa'al. fa'lun ala wa fa'ilu bi fa'al kadami wal jamilu wal fi'lu jamul. Wa afala falana nahu asri wa nahu sadana wa nahu al-ajari. Wa qawlun fa'ul wa fa'il ghairu mu'addam bal qiyasu fa'il. Ka fa'ili susna fa'ilin idza min
di salah saya kulo kauda. Abniyatul masotir fi ghairi di salah sikit al marra masyada fiha dan kal khimrah. Wa fa'alatu limaratin kal kalsa wa filatu lihayatin kal jinsa. Fa'alal fi'al wal mufa'al wa ghairu ma maru sama ta'ala. Fi'lalun aw fa'alatu fa'ala wajal makisan saniyan la awala. Lam yuwasul kasra wa majan fa'u fi amsali kota melama. Wa ma ya'il akhiru ta'ami ma kasritil lisani maftutiha. Wasta'idis adatan summa akimi kamatan wa galibatan lazim. Wa zaki tazkiyatu wa ijmala mata jamula Wa tajamala. qaradi salah satin makisu mazharu kakudidas taqdisu. Kama angtamu khalifan Muhammad wa babuna luka syukutin waridha. Ulatun fa'alatun li fa'ula kasabulal amru wa zaitun jazula. Lidafu alun oli shoti wa samal sayru wa satuni fa'ilu kasuhal. Fa'awal lidina ingga bawasan la taqaluba. Malam yakun mustajiban fi'ala aw fa'alan fati aw fa'ala. Fa'al lazim misluka adalah ufulu bidrar kahuda. Wa fa'ila lazim babu fa'al kafaroin maka cawan maka syala. Alun kiasu mas dari mu'adamin di salah satu karoter. Ifa'alu ismil fa'il wa kuidafu da ilas mi bertafi mana kamah mutin makasi diwari. Fa wa kafani sikon bi fauli fi mana kal mutaqafa fa Kafu yaktafi. maqulu rajin fa'il utas ma mafula bila tafaduli. Wa curut awi tapi aladin khafat kamu tagi jahin wa malan manahat. Bidil imalitil wa fidi wa wali nasib masyu wa Wal muqtadi. masifal mufradi mislahu cuil fil hukmi wa siratu haisu ma'amil. Fa yastahiku malahu min amali wa fi fa'ilin kal lada wa fa'ili. Fa'alun ami fa'alun fa'alu fi kasrin an fa'ilin badilu. Wa iyakun silata alfa fil mudi wa ghairihi imaluhu qatil tudi. Wa qayakununa tamadufin urifayas taikul amala dibusi. Wa wal yastifhaman wa harfan nida ana fil ajisfatan amsata. Ka fi'li ismu fa'ilin fil amali in kana amudi bi mamazili. I'malu masdar wa juru ma yad'u ma juru ma ra'fil idbi ma halafa khashan. Wa ba'da jarihi ladhi udi fala kamil binasbin aw firqin amala. Kana fi'lu ma'ana ma yahul ma'ala wal ismi masdarin amal. Fil masdar al fil aman mudafan aw mujarradan aw ma'al. Al mudhaf ilayya al mutakallim alifan salima fil maksuri an hudalini kala buaya an hasan. Qadruhum la fi wal wa in ma qabla wa min wa fashiru yahun. Aw yakukab dani wa zaitina fadi jami'u hal ya ba'du fatuha tudi. Akhirah ma'udi fali asri dalam yakum mu'talan karomi wa qada. Al idafa faslu yamini wa tiran wujuda bi asnabi aw binatin aw nida. Fasla mudhafin sibi fil mana sama fulan adafan ajis walam tu'ab. Fi syarrin alfin wa idafat ila mislillahi la wa ta'ala. Wa yudafus sani fa yaqul awalu ka halihi idabiyya taswilu. Lakin bi syarti an yakun nama khudimu masila lima alai qatudif. Wa rubbama jarul ladhi abqau kama qad kana qabla hatma taqaddama. Wa ma li mudhafayati khalafan fi rabbi idza ma khudifa. Wa rabbuna asfal ida manukira qabla nama mambadi qadukira. Qablu ka ghairu ba'du hasbu awal wa tunwal jihadu aidan wa alu. Lamu binaan garo inadin tamalau udifana yan Wa ma'udima. ma'ama fi qalin wa dukir fatah wa kasru syukun yatasil. Wa aljamu idafatan waladu fajawanas bugu wa timah nadar. Wa in yakun syartan nafsi kama wa mulakan kamil bil kalama. Awtan bil ajza wa khususan bil ma'rifah mausulatan ayyan wa fil arsi sifah. Wala tudif limuradin mu'arafi ayan wa in karataha fa'adifi. Fi nisnani ma'arafun bila tafarruqin udi fakal Wa tawakila. aljamu idafatan ila jumalil falika au nigatala. Fa qabla fi'il murabin aw mubta'ari wa man bana falan yufanada. Wa bani awi irib maka kot jadi wa tarbina masul fil dunia. Ifradu id wa maqaid mana qaid adi jawazana wa hina janubit. Wa alzamu idafatan ila jumal hais wa id wa ayyuna wa tamal. Kawah dalam bay wa dawa laisa dawa sada ila au ya laila bay. Maqduman wa hatman dama ila usmatu ghairan hasbaqa. Wa ba'dul asma'i yudafu abada wa ba'du dapat ya'ti lafdan mufrad. Wala yudhafus mulima bi tahat makna wa'il. Wala yudhafus mulima bi tahat mana wa'il muhiman idawarat. Wa rubbama asabasani awalatani sadin karani hakim Wa fala. kaunu fil wasfi kafin mukamusan lanjam jelabut usanan au jaman sabilahu taba. Aw billah dilaw defasani kaya itu ribu rasin jani. Wa waslu al bidal mudhafi mutafar ribu silat kisani kal ca'ti sya'ar. Adil idafatus maladiyah wa tilka madatun wa ma'nawiyah. Baru jini adimil amali murawil qalbi qali khiyari. Wa yusyabih mudhafi wa fal wasma fa tangkiri la yuzalu. Lima siwadani kawaus awala wa andi tasrifa billahi ta'ala. Wa sannya jurur min au fi idalan masu ila daka wala makhuda. Nunan tali iraba'atan mina mimatu difudir katurisina. Hurufal jari wa qayu jaru biswaru kala tahat wa ba'da hujra mutarida. Wa khudifat ruba fajar bada bal wa fa wa bada lawi sya'adal amal. Wajida ba'da rabba wal kafiya wa faqata lima fajar wa la yukaf. Wa ba'da min wa an wa fa in zitama falam ya'u amalin qad ulima. Wa iya jura fi mudin fa kamin ma fil huduri manafis tabil. Wa mudamudus mani haisu rafa'a ula fi'ala kacitu muta'a. Masuk minas man wa kadaan wa alamin ajza alaihi ma min dakhala. Sabi bikafin ma ta'il qajwa nawajaitan takin marad. Wa qad taji maudi abatin wa ala kama ala maudi an kujuila. Ala li istilah wa makna fi wa an bi antazawja anna maqat faton. Ilbasta'in wa ati awit al-siki wa mislama wa min ma'anti anjiki. Wa zidda wa tarfiya tastabin ba wa fi wa qayu wa fi wa fi wa qad yubayyinani sababa. Wa lamulil milki wa shibi wa fi ta'diyatun natun wa ta'lil kufi. Lil intiha hatta wa lamun wa ila wa min wa ba'un yufimani badala. Wa zida fi nafi al-sibi fajar nakiratan kamali bagi mimma Fa idza far. bain wa tadi fil amkina bima naqata tilibal asmina. Wa marwa min amri rabbahu wa tanasun kataka wa nawata. Tausis bimotam mudu waktan mabiru munakar wa ta'il wa rob. Bidahiri sismu debat wa hatta wal kafa wal baba warub bawatta. Mundu rabba wala muka wa tawal kafu wal ba wala wala mata. Haka khurufal jari wa yamin ila khata khala hasa'ata fi anala. At-tamyiz wa amilu tamyiz qad lim mutaka wa ba'du tafis wa
ba'du tasrifan asa subiko. Wajar bibi min syidah radil atar fa ilman ka tasanufat. Wa ba'da kulli makata ta'ajjuba mayyiz ka akrim bi Abi Bakrin aba. Wal fa'ila manasiban bi afala mufaddilan ka anta ala mazila. Wa nasbu fa tamamudi udifa wa coba ingkar amin islamil ardaba. Wa ba'da diwasibi hajrul ba'da diwasibi hajrul ida tafah kamu dogin datin kita. Asibrin angtono kofi jimbro manawain asal matamra. Ismun di makna min upinu nakiro yusuf utamizan di makot fasaro. Al hal wal halu kad yudafu ma fi hamil wa badu ma yudafu dzikrahu hudil. Wa jumlatul halisi wa makuti ma biwawin abin mudhari abima. Wa datu wa ba'dahan mudadak lahul mudhari ajalan musnada. Wa tupak tim mudhari sahabat hawada biruna min dalam khalat. Wa maudi al hali kaci jumlah kaca azaitun wa wana min Wa rihan. itu akid jumlah tafamut maru amilu hawala dua yu akharu. Wa amilul hali biya qad ukita fi nahwi la tasafil ardi. Wal halu qad yuja'u data adudi mufradin fa'lama ghairu mufradi. Wa nahwu zaidan mufradan fa amir amir mu'anna mustadil jahin. Katil kalai tawaka anna wa natarnahu sa'itun mustaqirun fi hajar. Wa amilu dumina manafilillah hurufahum akharanya mala. Baca izin tadi muka misrata rakhir wa makhsusan Wa jadida. halu yusuf bi fi'lin surifa aw sifatin asbahatin musarrafa. Au kana tus amala wa difa min lasis au mislatus i wala takhifa. Wala tuji salam minal mudafila ila ida tadul mudafu amalah. Wala Wa tuji sabqa halima bi harfi jurur kata bawala anna faqat warad. Batin nafin amudhi kala ya birun alam ri mustasila. malam yang nakal qali bandul alim ya ta'akhir aw yukhasis aw yabin. Mas darmun akar nahnya ka bika suratin kabaratan jalan tolak. Wal halu in uri falaf dan fatakin takirahu maknan kawah daka jitahi. Kapi umut tapi kata ya tadbiyat wa karizituna sadana ka Saya asal. seru cimutu fi siri wa fi mutu ta'awal bila takalu fi. Wa kaunuhu muntakila mustaqo ya lebul laki laysa Al mustahaqqa. wasun fa dalam nasi fi halika fardun adabu. Al istisna wa kakhola hasya wala tasabu mawakila hasya wa hasya faqatuma. Wa kakhola hasya wala tasabu mawakila hasya wa hasya faqatuma. Wahai sujaro fahum harfani kama umma inna sobal filani. Fansir bisa pika ya kunu idri wa batang wasing wajiran kojarit. Wastasnina syai milai sawala wa bi ada wa bi yakunu ba'dala. Walisian suan sawan lins ala al-asali min huriju ila. Wastasni majrun bi ghairi murafati mali mustasnan bi illa nusiba. Alam yafu ilam ru'un ila ali wa hukmu fil qasdi hukmul awali. Wasibli takhir wajib wahidi mina kamala kana tuna zaiti. Wa duna tafrim ataqudi minas jamihum bi wal tazimi. Wahidi ma bi al-usni wala sa'ana fi siwa muni. Wa in tukar lali tauqidin fama tafrid tak sirabil amilida. Wal ki illa tatakiti kala tamru bihim ila fata ila Wa ala. yu farasabikun ila lima bati akun kamala wil udima. Wa ghairu nas bisa biki fi nafiqat ali walakin nas bahu tarin warad. Itba umat sholat wa siwa ngota wa antamin fi ibdal maqo. Mastasna lama tamamin nyata suba ba'da nafin au kana ini tukhid. Al maf'ulu ma'ah. Wa nasbu ilamnya jusi afi ajib ay takiti maro amilen tusib. Wal asfu iyin bila ta bin haq wa nas mutar la ta binasak. Wa ba'da masifa man akafana sabbi fi likauni bil mari ba'dul arab. Wa min al-fili wasi bisa bakta nas bila fil kabil ahaq. Yusuf talil wa bima fulan ma'afina wi sir wa tariq wa musri'ah. Al maf'ulu fihi wa musama dorfan wa qad yanubu amma kani masdaru wa dakafi dorfi yaman yaqsuru. Wa ghairu tasarrufil ladzi la darafiyatan asiba min al-kalim. Ama yuradafan wa ghairu dafi fadakatu tasarrufin fil urfi. Wa sabtu kana dia makis anda qadar falima bi asli wa mustama. Nahul jihad wal maqadir wa masih gominal fi'li kamar man min roma. Wa kullu waqti qabilu daka wa ma yaqbaluhul makanu ila mubama. Fasibu bil waqi fihi mudarakan wa ila farmi qatara. Adar fuq dan amma kanu dimina fi bitirati kau naksmus asbuna. Al-maf'ulu lahu la aqutul jumna anil hajai wal tawal jumal abdai. Wa qala ayat sabal marjalatu wal ausbi masubi al wa al-syatu. Fajurur hubira fi alisan tani ma asyuriti kal yujudi takani. Wa wa bima ya'malu fi mutakhid wa tawafa'i wa insya'atu faqid. Insabu mafranah masdarun apa na ta'lina kajuku serta wajin. Al-maf'ulu mutlaq kata-kata tasbih ala jumlah kali buka-buka andadil udla. Naulahu alaya alfun urfa wasani kabni antahakun Wa sirfa. minhum mayadnahu mu'akidali nafsi agri fal mutada. Kada mukarrar wa du hasil waratna iba fi ismi ain istanad. Mamari tafsirin ka imaman amil hudafu aisu anna. Wahat man ma'atin batalan fi'li kan lan kadula. Wahatfu amilil mu'akidin kana wa fisi wa huli dalilin Wa muttasa. mali takiti fa'ida badawasani wasmagaruhu Wa wa afida. qayyanu anhuma ali takajita kala jidwa khal jadal. Tauqidan awan awan yubina atakasir tu sayrata ini sayrati rasad. Misli ofrin awas nasib ka kono asalan hadin tuhib. Al masdaru maswa zamani min madlalil fi'li ka amni min amin. At-tanazu'u fil amal lau adun wa yadunani akhau zadana amran akhirin firaha. Wa adri yakun tabina khabara li ghairi ma yatabikun fasira. Wala faul jam yakun gharabal wa akhiran hu yakun wal habar. Wala tasima amalan qad uhmila fi marin ghairu fi muhila. Kayu sinani wa yusib naka waqad bahwa ada daya abdaka. Wa amilimu malafi dhamiri ma tanaza'u wal tazimal tuzima. Wasani aula ida al basra wa tara asyang ghairu asra. In amilani tadaya fismi qablu fal wadi minhum malamal. Ta'til fi'li wal jumu wa yukhdafu nasibwa in alima ma yakunu harfu mulazimah. Wa harfafat atin ajis ilam yadir ka fi masiko jawaban au Wa husir. yalzamul asli mujibin arawa tarkuda kala asli hasun Wal qadira. aslu sabku fa ini ma'na kaman min asbisin mazarakun nasalaman. Naklan wa fi anna wa ayat ridu ma'ab lafsin ajib tu ayatu. Wa anti laziman min harfi jari wa in furi
ma'tuf wa nasbil mujarri. Aw aradan aw tawa'al mu'attali wahidan kama tahu famtadda. Kadaf ala lawam dari angsa sama tadona dofatan abdana Wala zimun ghairu ma'ata wa khutib min usmu afani saja kana wajib bihi mafulahu ila afa'ilina wa tatabbartul kutub. alamat al-fi'li ma'ata nasilha ghairu masjan fi nahwu amil. Al istighalu anil ma'mul wa ulqatun hasilatun bi tabi'i ka ulqatin fi nafsil ismil waqi'i. wa sayfi dal babi asada amal bi fili ilam yakumani unasol Wa faslu maslum bi harfi jarri abi dafatin kawasin yajri. Marrufu fi qarilati marraja fa ma biha fal wada malami Wa ba. indal ma'tuf fil mubarrab bi anisin fatibal muhayyara. Wa ba'da atifin bila faslin ala ma'muli fi'lan mustaqirin awala. akhtiran nasbu qabla fili di tala wa badama ilahu fil ghala Kata idal fi'lu ta'ala malam yarat makabul mu'amal alimat ba'du wujud. Wa in dalla sabikum ma bil idza tasufara fal tasimu abada. Panas buhatun indal sabiqu majah tasu bil fi'li wa in haisuma. Fasabiqan siku bil mira hasman muwafiqin lima qatutiro. emut marus min sabiki fil asagol an binas biladi al mahal Anna ibu anil fa'il wa masih wa naibi mimma ulika bi rafi'in nasbahu muhaqqaqa. Fi babidan wa al mustah wala arama idal qasdahar. Kini fakir kau yang nupu salim nabi kasai bal dibasyo amin. Wala yanu ba'du hadhi il wujudillah lima fulun bi waqt yarid. wa qabilu min dafin ami masdari ahar fi jari biniyabati hari Wa malifa fa'alimal ainu talifi ta'ara wa qad wa simi jali. Wa in bisaglin hifala labsun yutalab amali ba qajrul ni wa bihab. Tafsir wa asim fasul asiru il a'udhu wa tamujaga ba'afah tumil. Wasali saladi bihamzil wasli kal awali ja'alnahu kasruli. wa saniyat aliyatal mutawaah kal awali ja'lu minan nazaah Wa ja'alu min mudhari mufatihan ka intahan maqul fi intaha. Fa walau fil mumad wal mutasib bil ahrik silfi mudin kausin. Yang nupu maf'ulun bi an fa'ilihi ma law kan ilang ghairu ili. Al fa'ilu wa sya'ana khafara bahu umar wa syadana uzalana ruhu syajar. Fama bi illa bina man hasara akhir wa qad asbi in qasdahar Akhir maf'ul illa sun khadir a'udhu fa'il ghairu munhasir. Wa qad ja'u bi khilafil asli wa qad jajal maf'ulu qabla al Wal fi'li. aslu fil fa'ili ayat asila wa aslu fil fa'ili fasila. Wal hadfu fi ni'mal fatatu satanu li anna qasdal jinsi fihi wa bayyinun. ta'um macam isi wa salimi min mudakarin kata ima idalabin Wal hatu qayati fi la fasli wa ma'dhamiratil majasi fi sirri waqa. Wa fu mafasilin bi illa fudila kama zaka ila fatatu min Wa al qayu bi ul fasla tarkata ifina fi adal kudiyya bin waqifi. Wa inna ma talzamu fil amut mari mutaslin amu bi min tatahiri. wa ta'u ta'nisi talimati ida kana li unsaka abasidul ada Wa yarfa'ul fa'ila fi lu'ibin kamisi jaitu bi jawab maqara. wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu li dhahiri ba'du musnadu. Wa jaratil fi'li idama usnida listani ajam bika fasa suhada. Wa ba'da fi'lin fa'ilan fa inda arfa wa ila fa dhamirun al istatan. fa'ilu ladika marfu'ata yadul menir waj'un mal fatah A'lam wa ara wa ka arasa fikina ba akhbara hatta sa'aba akataka khabara. Wasani minhum makasan naga sababa bi fi kulli hukmin tisya. Wa anta anta ya liwaqidin bila hamjin falisni bi wa shola. Wa mali maf'ulai ali mutlaq lisani wa salisi aidan hukiko. ila salah satira aw alima ada ida syara'a wa alama Donna wa akhwatuha wa ujral qalu kadani mutlaqa ida sulimin nahukul la musrika. Bi ghairi dafin aw qadafin aw al badi fasal tahi tamal. Fagatun nuj ala kulli in wal mustafawan fi walain fasili. Wala tujizuna bila dalili suku ta maf'ulaini aw maf'uli. waliro aryan mi ali alima talibah mafulani min qabdama Ilmu irfani wa doni tu amati ati atau liwah itu Wa muntazama. in wala nabdi ang kasam kata wal istifamu dalahu Fi natam. muhimmi ilmu kama taqat amma tasim tahliqa qabla nasima. Wa jawizil ilga ala fil ibtida wan wi dhamir syani aw lam ibtida. astamalu mudri'at Wa jawizil ilga ala fil ibtida wan wi dhamir wa jawizil ilga ala fil ibtida wan wi dhamir syani aw lam ibtida. ada ta'ala mali karimati min su'al maj'al kula malau sukin Wa khussa bi ta'liqi wal igha imami qabli habal akhra qad tima. Wa hab ta'ala malati kasyara aidan biham sifatan wa Wa khabaro. hasib tu wa za'amtu wa atahazadara wa ja'ala qad. Yusuf fi'il qalbi juz ay tidak aniro akhala alim tu wajada. ala tilina fil jinsi wa sya'a fi dababi isatu khabari da muradu maqsuti Wa aktira ma amzati sifami ma tasahiqu dun la sifami. Wal afu illam takar lahu ma lahu bimalina til faslin Wa tama. ghairu ma yali wa ghairu mufradil atam di mangsi wa ghairu faqsiti. Wa mufratan na'tan lima pinya li fafta awin siban awir fa ta'tili. marfu'an ama suban amara kabawa irafa ta'awala dan Wa sibar rakibil mufradafati yang kala hawla wa la quwwata wa sani ala. Fansi biha mudhafan aw mudhari aw ba'da ka khabar rafi'ah. Amal inna salafina kira mufradan jad kama kharara. Inna wa akhwatuha wa khufifat ka inna aidan fanui mansub wa basabitan aidan ruwi. wal asanul fasl bi kata nafi au tanfisin ala wa qalilun Wa dzikrullah yakun fi lam alam yakun fi awal yakun tasrifu mutani'ah. Wa in khafafa an nafas muhasaka wa khabara ja'al jumlatan min ba'di Al al. fi'lu lam yakun asyun falatul fi haliwan bi idni musalla. Wa rubbama stuni anha ibadah manat ikun aradahu mu'tamida. wa hu bi fasin nafaqal amalu wa tazamu lamu idamatum halu Wa uhlikat bi inna lakin wa an min duni la tawala alla wa Wa ka. ja'izu rafqa ma tufan ala masubina ba'da an Wa tastakmila. aslima bil huruf fi mudli ma lah wa qad yaqul amalu. Wa tasabul wasito ma'mulan khobar wal fasla wasman halaq qablahul khobar. Wa tasabul wasito ma'mulan khobar wal fasla wasman halaq qablahul wa khobar. qajaliha ma qad kaina dalaka sama ala lidam mustawida Wa la yali dilama ma qad fi wa la min al af'ali ma qaradiya. Wa ba'da dzalika tashabul khabar lam mubtida'inahu inni la wazan. Ma'ti bi fal jaya wa taridu fi nawi khairu qali inni ahmadu.
ba'da idza fuja'atin aw qasamila lama ba'dahu bi ajninumi. Wa kasarun min badi fil uli qabila mikalamin naula dutuko. Aku kiat bil qali au hal wa tahal hal gazir tu ini tu amal. Faksil fil ibtida wa fi bad isila wa hisu inna liyaminil kumilah. Hamji inna talisati masri wa sadawa fi sifata usyiri. Wa ra'aida tartiba illa fil ladzi kalaita fiha aw huna ghairal badi. Inna zaitan alimu bi anni kufu walakinna nadudini. Li inna anta laita lakin ala alka sumalikana min amal. Af'alul muqarrabah wal fathah wal kasra aji fi siminna bi asyaitu wa tifal bati zukin. Wajizan asafir fa'mud barabiya idas muqabla qadu gira. Ba'da asah laula ka ausatul karigi nabi ayaf ala ausani fukit. Wastamalu mudari ali asyaka wa kadala baruzat wazadu musika. Ka asa iku ya wa tafika da altu wa akhati wa alik. Wa mislu kadha fil asahi karaba wa tarku amati suru'i wa Wa jaba. aljamuhna lahu an misl arwa bada ausakan difa syura. Wa ka asah walakin ju'ila khabaru aswandi an mutasila. Wa kanu ubiduni ambada sanasru wa kadalam rufihu kisah. Kakana kada wa asala kina terfiru mudali hadir khabar. Faslun fima wala walati wa ainal musabbihati bilaisa wa malila tafi siwa inil amal wala fudilu fi fasa wal aksukol. Fina kirati umilat kalai salam faqat alilati fa inna amalah. Wa ba'da ma walaysa jarul bal wa ba'da la wa nabi kana qadijar. Araf amak tufin bilakin ambibal min badi masubi bimal zamai suhal. Wasab hafi cari adir fi kama fi atam anil ajazil ulama. Imana laysa umila maduna ima abakon nafi wa tartibin zukin. Kana wa akhwatuha amin mudhari ila kana min jazim tukdafunun fa wa harfu wal luzim. Wa ba'da an ta'widu ma'an hartukit kamisi amma anta baran faktarib. Wa yahdifuna hawa yukunal khabar wa bada'in walau kasiran dastahar. Wa qad zatu kana fi asmin kama kana asoha ilma man Wal taqaddama. marosan isma'in wa in wa kon muhimu mastaban annahum tana. Wala jalil amil ma'mun khabar ila idza darfun ata wa harfajar. Wa masih wa hunaki sun wa naqsu fi fadi alaysa zalata iman kufi. Waman usabi barila sastufi adu tamami ma birafiyat dafi. Tadaka sabu khabari manafi apa jibi amat la talia. Wa fi jami'iha tawassul labar isi wa sukul sabu utama hadar. Tabiro man diwis laqad amila in kana ghairu manistu mila. Wa mislukan ta mamas dan dimaka atina tumta musiban dirhama. Fati awam faqawadil arba ali shibli nafin ali nafin musbah. Takana dalla pada ada asbaha am sawasoro laisa zala bariha. Arfa'u kana mubtadas man wal khabar tansibuh kakana sayyidan Umar. Ibtida wa akhbaru bisnani bi ansara an wahidin kam syarara syara. Kadar bil abda musian wa atam taqniyal haqqo manuton bil hikam. Wa qabla halila yakunu khabaru anil ladhi khabaruhu qatumira. Wa batawawin ayanat mafhum ma kami silu qalu sali wa masana. Abadalau la qaliban haful habarat ma fi nasinya min tasakkur. Wa fi jawabi kafajadul qutani fajaitu sunna nurif. Wa hakuma yu'lamu jaizun kama taqulu zaitun ba'daman indakuma. Wa khabaru masyriqatim abada kamalana ilati ibau amada. Kata idayah tajibut tasdira ka ina min almi tahu nasira. Kata ida ada alaihi baru mimma bihi anu bima baru. Wa nahu ini diraman walimatul multajawan fi taqutam khabar. Au kana musnatan lidilami tidak au lazimi satri kaman limunjida. Kada itamal filu kana khabara aku sidas timal nasyira. Faman au hayna yasawil juz'ani urfama nuqra'ati ma bayani. Wal asu fil ahbari antu akhar wa jawazu taqdima idla darara. Warobatan fi khairi khair wa aman bir wajin wal malam nyukol. Wa alfatan fikum famahilul lana wa rajulan minal kirami indana. Wala yajuzul ibtida binakira malan tufid ka inda zidna mira. Wala yakunu sun zamani khabar ajizati wa ayyufid akhirah. Wa habaru bidul fin au biha fi jarna min manaka inin au istaqal. Wa abrijanu mulakun hasu dalam alaysa makna ulam muhaswala. Wal mufradul jamidu fariqun ya insyaku fawadu dhamirin mustaqim. Wal mufradul jamidu fariqun wa insyaku fawadu dhamirin mustaqim. Wa in takun yauman niktafa biha kanut kilau hasbiha kafa. Wong fatayati wa yatil jumlah hawiyata makna di sikotla. Al khabaru yusmutimul faida qallahu barum wa la adi Wa sayyidah. rafa umutan bil ibda kata raf'in khabarin bil munada. Wasani muqaddan madal waswa bar invisible ifrat titipkane sakor. Wa kiswa kastifam min nafi wa qajajuna faizun rasal. Wa awalu mutadaun wasani fa'ilu ana fi asarin dani. Mutada'un zaidun adil hubal in qulta zaidun adil man itada. Al mu'arafu bi ari darifi wa harfa al di indunadin aulu tif ajwa bi hurima qatan hadif. Wa qad yasiru alam bi golabang mudafun aw masuk al kal aqabah. Kafat iwala riswan umani fatikru dawa fusiani. Wa batul alami ali takhallal lillahi maqal kana ahmudillah. Walitira hingga banatil awali kata watib tanafsa khusus hari. Wa qad jadul laziman kalati wala nawala din sumalati. Al harfu ta'rifin awil lam faqat fanamatun arraf taqul bihi namat. Al mausul kadalati jura bimal mausul ajar kamu rabbilati maratu fahabar. Kata hatmu ma fi asfi khufida ka antaka pada amri muqaddam. Fi aidi mutasili ila sabi filan awas bin amana ju yaham. In salahal bakili wasni umil fal harfu itam gajira menjali. Yustatul waslun wa illam yustatul fal hatfu nazrun wa aw ayu tazal. Wa ba'du marabba mutlaqan fi talafi ayan guru ayyak tafi. Ayun kama wa urifat malu tutu wasdr wasdar dhamir hadaf. Wasifatun sholihatun silatu Allah kanu habi murabil afaliqal. Wa jumlatun asibu halal fusil bi kaman indilati ibnu fil. Wa kulluha yalzamu ba'da usila ala dhamir laikin mustamilah. Wa mislu ma tabada
pada mastifami amani dalam tugas fil kalami. Wakalati aidun lati bidatu wa mati allati atadawatu. Waman wama ma'al sami madukir wa hakadatu inda toyi insyuhir. Ilati wala ilati kusimi wa lakaran nasir maqaah. Jam uladin ulaladi namun lako wa ba'dum bil wabirab anatoko. Wa nunu midani wa tani syudida itu wa ta'widu bidaka kusida. Kalmatali adil alam wa nunu fala malama. Ausulul asma'il lati unsallati wal idza masuni la tusbiti. Ismul isyara fil budi aw bisafu aw hana aw bunalikan dikon ahina. Wa bihuna aw hahuna asyir ila dalil makani wa bihil kafasila. Bil kafi harfan tunalami amma awalamu in qadam tahamun tani. Wa fi ula asli jam'i mutlaq wa matu ala wala tabudika. Wa tani lil musallam tafi wa fi sawa hudaini tadhkir kuti. Tidak lima farti mudzakirin asyir bidi wa tidak ala unsa tasyir. Al alamu wa misluhu baratil makarro kada fajar dan alamun lil fajar. Adaka umu iratil arabi wa hakada su'alatul salabi. Wa wadu libatin asrasi alam ka alamin asqasil ladallaan. Wa sya'afil alam idul idhafa ka aldi syamsin wa abik wa khafa. Jumlatun nama bi majruri bada'in bi ghairi walinda ma'uriba. Wa min huma kulun kafat dan wa asad wa durti jalin kasu'ada wa udat. Wa iyakuna mufradani fa'adif asman wa illa asbi ladiradif. Wasman atawaqin yatawalla ka wa akhiran da isi wa saiba. Wa tani wa qaran wa adan wa lahiki wa sadqamin wa hiratin wa wasiki. Isunul ayini musa wa malaka alama ka syafari makirniko. An nakiratu wal ma'rifatu wa filatun lilatuni Allah wa fi qadni wa qadnil haqu aidan qad yafi. Fil baqiyati wa tirana khafafa mini wa ani baduman ko salafa. Walitani fa sawalitin tatar wa mala alaki sebagai makhayyara. Maka beranya nafsi ma'af itu jimnul qayatin wa laisi kon nudim. Bidah hadir pan japa sala wa qayyid wa bi fi wasla. Wa qadimil akhta fi tisali wa qadimin ma'syita fi tisali. Adaka khiltani wa tisola ahtaru gari tarin fi sola. Asil awisila asali wa ma asbahu fi kutul khusna. Wa fi tiari la yajil mufasil ida ta'ata yajil mutasil. Wa tadi sabbi fi soli ila ya wa ta'rifu la sikam musilah. Wa durtifa'in wa fi soli annahu antar fururata sabihu. Amin damir rafi ma yastatiru kafalu wa finna tabiti tasburu. Wa alifun wal wa nuni ma qabu wa ghiri ka kama ulama. Rafi wa nasbi wa jarina sala karifina fa inana lil minna. Wa qul mutmarinna bi nasib law timajura kalaf manusib. Kal ya'i wal kafi minib akramak wal ya'i wal hamil salih mamalak. Wa duti soli minum malayu tada wala yali ilatiyaran Wa abada. di qabatin akhudri ka atawa sami damiri. Wa qaruhum arifatun kahumati wa hinda wa wal gulam wal ladhi. Nakiratun qabil al ma'asyira awaqi atma qiyama qadhira. Al mu'rab wal mabni wa raf'a fihi man wa dijazima salasahunna takdi hukman lazima. Alifan fi garajas bi wa adinas wa makayat uyar Wa wa yufilun akhiru min alif awawan ayan fa mutalan urif. Wasani mangkus wa nasbu dahar wa rafuhin wa kata idul Al ujar. awal yarawu fi qadri jami'u wa walil qasira. Wa sami mu'talan minal asma'i makal mustafa wal murtaqi makarima. wa fuali jasmana sisi makalam takun nilit tarun mimat lama. Wa ja'alina hayya fa'alanin arfan wa tatina wa tasaluna. Wa jarabil fatati malam yasarif malam yudhaf wa kubada al-radif. Kata ulah ta wala isman ku ilka ari'atin fi da'in qabil. Wa ma bita wa alifin qad jumi'a yusarrufil jari wa fin nasbi ma'a. Wa nuna masuni al muhakibi bi asidakas amalu fantabi. Wa nuna majmu'in wa ma bil tahaffata wa kalama bi kasim natab. Wa babuhu wa mislahi kajari dal babuhu inda qawmi yatarid. Qul wa alamun iliyuna wa araduna sana wa sinuna. Wa syubidaini wa fihi ishruna wa babuhu ulhi kawal ahluna. Wa fabi wa yuabi adurasi bi salima jami amiri wa mudhibi. Wa takhluful yafi jami'a al-jar wa nasbah tafati mutulif. Fil takadakas nani wasnatani kapnani wa pnataini yajriyani. Fil arfil fa'al musanna wa qila idha bi mutari mutafal musila. Wa syartu dal i'rabi aidan halaka ja'u abi kadatila. Wa fi abin wa taliyya yang duru wa qaswa min naqshihinna asharu. Aku nakul haman kata kawahnu wa nasufiyatul akhiri asanu. Minta katu insubatan abana wal famu haisul mimu minhu bana. Warfa bi wa nasibana bil alif ajrub bi inna min asma asib. Wa jizim bitaskin wa ghairu ma dzikir ya nupuna wuca akhu bani namir. Farfa bin domi masih bafa tawajur kasukati krullahi abdahu ya Wal sur. ismu qad khususa bil jari kama qad khususa al filu fi anya jazima. Warrafa wa nasba jalan ira balis min wa fi'lin awlan haba. Faman hudu fatin wa dukas wa tam ka ina hamsin haiswa sakinuka. Wa kullu harfin mustahiqun bina wal aslu fil mabni ay sakana. Minuni taqidi mubashiri wa minuni innasi kayaruna Wa fudin. fil amri mamudi dunya wa arfu mudari an arya. Wa mamurabul asma'i ma qasalama min sabai dan fika adil wasuma. Wa kaniya ba'dna li fi'lin bila ta'asyur wa qad qarin usila. Asyabail wal ayyifis majidana wal ma'nawi fi mata wa Wal ismu fi min umurabana abad nili sabahi min al hurufi mudani. Al kalamu wa ma yata'allaqu minhu wal amru illam yakul nuni mahal fi wasmu nahwu sawahiyah. Muhammad ya la fali bitamis wajib minuni fi'lal amri inam fuhim. Siwa maharfu kal wa fi alam fil mudhari in jalin wa syab. Bita fa'al tawa atat wa yaf'ali wa nuni akbilan nafi'lu yan jali. Bil jari wa tanini wanita wa ala musnadil ismi tamyizuna sol. Wa itu kalimatun wa qalu al kalimatun ya kalam qaja'am. Kalamun an lazu mufidun kastaki mas ma'afilin summa hafun likalim. Wa ya'ti bi batil wa firali wa lahu bi darajatil akhirah. Wa misafin ajin tabdila mustajibun sana'iyah jamila. Wa tadadirin wa bigari sudi fa'iqatan afiyatat nimuti. Qaribul asabilatin mujasi wa tafsirul batari wajib mujasi. Wa asta'inu wa fi afiyah maqasidin nabi biha mabiyah. Wasallian ala nabi mustafa wa alil mustaqirin asrafa. Wa Muhammadun wa maliki ahmad rabbil khairu maliki.